كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ТӀаккха тахана кхин дӀа доьшур ду вай, иншааллаху таӀала, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахар дуьйцуш долу жайна. النبي محمد صلى الله عليه وسلم, Элча Мухьаммад. نسبه, цуьнан тайпа а дуьйцур ду вай, سندرس في هذه الوحدة, хӀокху дарсехь вай Ӏамор ду. نسبه, цуьнан тайпа, مولده, дуьнен чу валар, مرضعاته, иза вакхийна берш а, نشأته, цуьнан кхиар а, معجزة شق صدره، صلى الله عليه وسلم, цуьнан накха боькъуш хилла долу муӀжизат а. نسبه صلى الله عليه وسلم, Элчан тайпа, схьавалар. Иза هو محمد بن عبد الله ву иза. ӀабдуллахӀ кӀант Мухьаммад. بن عبد المطلب، بن هشام، بن عبد مناف، بن قصي، بن كلاب، بن مرة، بن كعبة، بن لؤي، بن غالب، بن فهر، بن مالك، بن النضر، بن كنانة، بن خزيمة، بن مدركة، بن إلياس، بن مضر، بن نزار، بن معد، بن عدنان. رواه البخاري. ТӀаккха цу тӀе кхаччалц Бухарис хьаделла. Иза Элчан дай бу. Царна юккъахь лераме, тӀаккха шайн цӀе йоккхуш хилла дай бу. وعدنان من نسل إسماعيل الذبيح بن إبراهيم عليه السلام. ИсмаӀили цӀийнах ву Ӏаднан бохуш верг. الذبيح олу иза. АллахӀ Дала гӀенах урс хьакха аьлла гайтина хилла волу. ТӀаккха АллахӀ кӀелхьарваьккхина волу урс хьакхарх уьстагӀ берца. Цуьнан тӀаьхьенах ву Ӏаднан. فرسول الله صلى الله عليه وسلم, Элча خيار من خيار من خيار. Иза диканиг ву, иза дикачух, дикачух схьаваьлла. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ИсмаӀил тӀаьхьенах ву. ИбрахӀим тӀаьхьенах. ИбрахӀим ИсмаӀил тӀаьхьенах ву, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ИсмаӀилах схьадевлла долу бераш цу тӀе хьалакхаччалц ИсмаӀил тӀаьхьенах ву. فائدة إثرائية. فعن واثلة بن الأسقع قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамара аьлла: إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل. АллахӀ Дала Кинанат ИсмаӀил берашна юкъара хаьржира иза. واصطفى قريشا من كنانة. Цу Кинанат юкъара Къурайш хаьржира. واصطفى من قريش بني هاشم. Къурайш юкъара Бану ХӀашим олу тайпа хаьржира. واصطفاني من بني هاشم. Аша цу Бану ХӀашим юкъара хаьржина АллахӀ Ӏазза ва Джалла. أخرجه مسلم. أبوه, Элчан да, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза ӀабдуллахӀ бну ӀабдилмуттӀалиб ву. وكان أجمل شباب قريش. Къурайшийн кегийрхошаха уггара хазниг вара иза, ӀабдуллахӀ. أمه, цуьнан нана, آمنة بنت وهب. ВахӀб йоӀ Амина ю. وكان أبوها, цу Аминати да вара, سيد بني زهرة شرفا وحسبا. То есть цу Бану Зухра олуш долчу тайпа, церан эла вара иза. شرفا وحسبا, схьавалар агӀор а, лерам хила агӀор а. جده, цуьнан деда, Элчан деда, عبد المطلب بن هشام. ӀабдулмуттӀалиба шен цӀе Шайба ю цуьнан цӀе. ТӀаккха и алар бахьана хӀун ду ӀабдулмуттӀалибах, ӀабдулмуттӀалиб хӀунда аьлла? ХӀинца эцу МуттӀалиб, иза Шам-махка а вахана, я Ясрибе а вахана, цигара и хьавалош хилла цо и Шайба, Элчан деда. ТӀаккха цу Элчан деда кхелхинчу хенахь ду-кх и цуьнан де-деваша хилла цига хьавала ваханарг и МуттӀалиб бохуш верг. И схьавалош хьавогӀучу хенахь, нахана моьттина хӀара уллехь верг цу МуттӀалибин лай ву моьттина цара. ХӀара цуьнан вешин кӀант ву, лай вац иза. Цуьнан цӀе Шайба ю. Эццахь цара иза ӀабдулмуттӀалибин лай ву моьттуш, ӀабдулмуттӀалиб аьлла, то есть иза МуттӀалибин лай ву моьттуш, ӀабдулмуттӀалиб аьлла, цигахь дуьйна дӀаяххара цунна иза. Вуьш цуьнан шен цӀе Шайба. هو سيد قبيلة قريش. Къурайш тайпан эла ву иза. له خصال كريمة, дукха диканаш долуш ву иза, дукха хаза шен гӀиллакхаш хилла волуш ву иза. ТӀаккха цунах вай сират йоьшуш хенахь, хьехамаш аьлла группа чохь более подробно дуьйцуш ду шуна. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи, сиратах лаьцна кхин а алсам ладогӀа луучунна. Делахь хӀара жайна вай дукха хан ца веш, доцца тӀера маьӀна доккхуш дӀагӀур ду. وقد اشتهر بحفر بئر زمزم. Замзам гӀу ахкарца вевзаш ву иза, цунца гӀараваьлла ву иза. Цунна шен дийцар ду. ГӀенах цунна ган а гина, цул тӀаьхьа уьш цхьана баха новкъа а бевлла, цул тӀаьхьа баланза а бевлла, юха а бира, доккха дукха деха дийцар ду иза, хаза шегахь масалш долуш. مولده صلى الله عليه وسلم, элчан дуьнен чу валар. ولد النبي صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين, оршот дийнахь вина элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Понедельникехь дуьнен чу ваьлла иза. 12 ليلة خلت من شهر ربيع الأول. 12-гӀа буса дӀаяьлла, РабиӀул-Аввал баттахь вина иза. وقيل لتسع وقيل لثمان. Цхьаболчара 9-гӀа буьйса, 8-гӀа буьйса дӀаяьлча аьлла а дийцина. وقيل غير ذلك, и доцу кхин а числош хьахийна. 12-ехь дуьнен чу ваьлла, я 9-ехь, я 8-ехь РабиӀул-Аввал баттахь вина бохуш. من عام الفيل, фил олучу шарахь дуьнен чу ваьлла иза, год слона. وقصة أصحاب الفيل معروفة ذكرها القرآن الكريم. ТӀаккха цу асхьабул фил, фил дай, церах иза церан дийцар девзаш ду Къуръано хьахийна. То есть фил сурат ду-кх. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل бохуш ду. وذلك أن أبرهة ملك اليمن أراد أن يهدم الكعبة. Иза и дийцар доцца аьлча, Абрахьа, Йемен паччахь, Макка йохо лиъна цунна, КаӀбат дохо лиъна цунна. فساق إليها جيشا عظيما ومعهم فيل. Цо доккха эскар схьадалийра, цаьрца цхьаьна пийлаш долуш. فرد الله كيدهم, АллахӀ Дала церан мекарло юхатуьйхира, وحفظ الكعبة, шен КаӀбат лардира. ورسول الله صلى الله عليه وسلم, элча, لا يزال جنينا في بطن أمه, шен ненан кийрахь вара иза. Ненан кийрахь вара иза, и хӀума хуьлучу хенахь. التي رأت حين وضعته نورا خرج منها أضاءت منه قصور بصرى من أرض الشام. Ненан кийрахь вара иза, и ваьхьа вуьллучу хенахь, цунна нанна гинера-кх шен чуьра нур арадолуш. Шам-махкахь, Бусра олучу меттехь йолу къусураш, замкаш цо серла йохуш гинера цунна. Ибн Касирса цунна маьӀна иштта, и Шам-мохк, и сирла баккхуш цунна гар, нур гар хӀун бахьана ду аьлча, иза элчан дин, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба дин тӀаьхьарчу заманахь Шам-махкахь чӀагӀлур хилар, иза бусулбанех крепость хир хилар аьлла маьӀна доккху. ومات أبوه عبد الله وهو لا يزال جنينا في بطن أمه على الأرجح. Цунна да, элчан да, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏабдуллах, иза дӀакхелхира, Ӏабдуллах аьлча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен ненан кийрахь волуш. Толийна долу даш тӀе доьхча, иштта хилла ду иза. فلما ولد كان في حجر جده عبد المطلب يرعاه. Элча дуьнен чу ваьлча, шен деден Ӏуьналлехь вара иза, цо ларвеш, цо Ӏуьналла деш. وينظر حاجته هو وأمه. Цо элчан хьаште хьожуш дерг Ӏабдул-МутӀалиб а, цуьнан нана а дара. فائدة, пайда. الاحتفال بالمولد النبوي صلى الله عليه وسلم في 12 من شهر ربيع الأول أو في غيره. Элча дуьнен чу валар, и мавлид даздар 12-й дийнахьа, РабиӀул-Аввал, 12-гӀа дийнахьа, и даздар, я и доцуш кхечу дийнахь и мавлид дешар, ليس له أصل في الشرع. ШариӀатехь цхьа а бух болуш хӀума дац. بل هو من بدع الفاطميين. Иза мелхо фатимия олуш цхьа шиитский тоба хилла, чӀогӀа боьха тоба хилла, бусулбанаш хӀаллакбеш. Церан бидӀаташах ду иза боху. وهم روافض. Рафида олу тоба иза, фатимийин. ولم يفعله أحد من أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. Элчан сахьабаша цхьаммо а дина дац иза. ولا أحد من القرون المفضلة، من القرون الثلاثة المفضلة. Я кхаа векехь Алла толийна йолуш йолу сахьабаш, табиӀинаш, церан замангахь хилла а дац иза. ولم يرضه أحد من أئمة الإسلام. Я бусулба дин имамаш, цара цхьа а уьш реза хилла хӀума а дац иза. مرضعاته صلى الله عليه وسلم. Элча вакхийнарш. ثويبة مولاة أبي لهب. Сувайба ю-кх. ТӀаккха Абу ЛахӀаб ву, цуьнан лай хилла йолу. أول من أرضعته ثويبة مولاة أبي لهب. То есть элчан деваша ву Абу ЛахӀаб, цунна цо хьалхийтина хиллачарах, цуьнан лай хиллачарах ю Сувайба. Иза дуьххьара элча вакхийнарг ю. وكانت قد أرضعت قبله حمزة بن عبد المطلب. Цул хьалха Хьамзат, элчан деваша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и вакхийна а хилла цо. Иштта Абу Салама а вакхийна цо. Ваша элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Салама а, Хьамза а уьш вежарий бу, то есть молочный вежарий. Элчан деваша а ву Хьамза, цуьнан ваша а ву иза, шуран ваша волу-кх. حليمة بنت أبي ذؤيب. حليمة بنت أبي ذؤيب. Цо а вакхийна, Хьалимату СаӀдия алар, цӀе йолуш ю-кх иза. ЧӀогӀа хаза дийцар ду иза. جاء نسوة من بني سعد بن بكر يطلبن أطفالا يرضعنهم. Зударий баьхкира Бану СаӀд олучу тайпана юкъара. Бераш лохуш, уьш дакхадан. Хьалха муха хилла, иза пустынехь Ӏаш болу нах, уьш Хьалима цигахь Ӏийна ю. Уьш хьа а богӀий Макка. Иза, масалан, муха хир дара, юьртахь болу нах гӀала богӀуш. Иштта и тайпа Макка а богӀий, цигахь дакхо долу бераш хьа а оьций, шайца дӀа а дуьгий, дакхош хилла цара уьш. Дакха а деш, цигахь кхиош хилла цара, дуьтуш хилла цигахь. ТӀаккха Маккахь болчу наха дӀалуш хилла шайн бераш цаьрга. ХӀунда аьлча хьалакхиар дика хуьлан дела церан цигахь. Могушаллина а дика хуьлу, тӀаккха хьекъална а дика хуьлу. Цхьа эрна хьекъал бехдеш хӀума а доцуш, ярташкахь ца хуьлу, гӀаланашкахь санна, масалан. ТӀаккха маттана а чӀогӀа говза мотт хуьлу. ГӀаланашкахь санна мотт дӀа ийбелла ца хилла церан. Мотт цӀенна буьйцуш, цӀенна мотт Ӏема, Ӏарбойн цӀенна мотт Ӏамарна а. ТӀаккха халонна тӀехь хьалакхиар а хуьлу, иштта къонахий хуьлан дела царах, цига дӀалуш хилла цара. Ткъа цигара зударша хьаоьцуш хилла, хӀунда аьлча церан дайшкара шайна цхьа дика хиларна, цхьа дикане сатуьйсуш, церан да даьхни долуш иштта валахь а, вакха а вина хьавелча, цхьа хӀума а ца луш, баркалла аьлла дӀабохуьйтур ма бац и ваша, кхарна цхьа дика дийр ду. Иштта. فكان الرضيع المبارك صلى الله عليه وسلم من نصيب حليمة بنت أبي ذؤيب السعدي. ТӀаккха Хьалиматан кхаьчнарг элча вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хьа ца оьцуша, дӀаяхна хилла иза. Кхин цхьа а виса а ца висина, хьаэцна цо элча, Ӏалайхиссалам. ХӀунда аьлча элчан да ца хиларна, цуьнгара шена хӀумма а хир дац моьттуш ненера. Иштта эца ойланца хилла Хьалима. ЧӀогӀа хаза дийцар ду иза, вай хьехар и дехьа сират дуьйцуша. Иза хьабогӀучу хенахь даа а, мала а доцуш, хӀокхунна эмкал сеттина ца йолуш хьалха, тӀаьхьа йисина хьайогӀуш, масалан. ТӀаккха беран, масалан, бер дакхадан шура а йоцуш йисина хӀуна Хьалима. УьстагӀий дакъаделла, луш шура йоцуш, чӀогӀа хала хьал хилла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хьаоьцучехь, хӀокхунна накха шурах буьзза, эмкал сеца а ца луш, юханехьа йоьдучу хенахь, хьо хьайийнарг мукъане йоьру эмкал бохуш, нах цецбуьйлуш, оццул сиха. ТӀаккха нехан уьстагӀий дезачу хенахь дакъаделла хилла, хӀокхеран уьстагӀий уьш доллушехь, дезаш доллушехь, шортта тӀаьхьа шура йолуш хьадогӀуш хилла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан беркат. И беркаташ гуш хилла Хьалиматан. واسم زوجها أبو كبشة. Цуьнан хӀусамда, эцу Хьалимати хӀусамда, цуьнан цӀе Кабша ю, Абу Кабша ю. ودرت البركات على أهل ذاك البيت الذين أرضعوه مدة وجوده بينهم. Беркаташ хьаделладелира-кх, тӀедиссира-кх эцу охӀлан, эцу хӀусаман охӀланна, элча вакхийна болу, и царна юккъехь мел ву. وقد مكث فيهم ما يربو على أربع سنوات. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, юккъехь Ӏийна 4 шарахь сов. وقد ذكر أهل السير أنها كذلك أرضعت حمزة بن عبد المطلب. Иштта сират Ӏелим наха, сират юьйцуш болу, цара аьлла, иштта цу Хьалимато Хьамза а вакхийна аьлла. فقد يكون قد رضع مع رسول الله عليه الصلاة والسلام من جهتين. ТӀаккха элчанца шозза вакхийна хуьлу иза. Сувайбато а, Хьалимато а. То есть эца риваятан тӀе тевзича. نشأته صلى الله عليه وسلم, элча хьалкхера. نشأته кхузахь яздина ду шуна, по бокам иштта яздина ю церан иза. Ӏунванаш. نشأ النبي صلى الله عليه وسلم يتيما, элча бобер долуш хьалакхийра. فقد توفي أبوه صلى الله عليه وسلم وهو حمل. Элча шен ненан кийрахь волуш дӀакхелхира цуьнан да. وقيل وله شهران. Аьлла, иза элчан ши бутт кхаьчча кхелхина аьлла. وقيل سبعة أشهر. Аьлла, цуьнан ворхӀ бутт кхаьчча кхелхина аьлла. وماتت أمه وهو ابن أربع سنين. Цуьнан нана элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, диъ шо кхаьчча кхелхина. وقيل, иштта дийцина, ست سنوات, ялх шо кхаьчча. وكفله صلى الله عليه وسلم جده عبد المطلب. Элча цунна Ӏуьналла деш тӀелаьцна лелийна цуьнан дедас Ӏабдул-МутӀалибо. فلما بلغ ثمان سنين توفي جده. Элчан бархӀ шо кхаьчча цуьнан деда дӀаваьлла. فوليه عمه أبو طالب. Цуьнан деваша Абу ТӀалибо шена тӀелаьцна схьаэцна иза. وقعت هذه حادثة شق صدره صلى الله عليه وسلم. Элчан накха бекъар. Кийрара цуьнан дог хьа а даьккхина, и цуьнан дог цӀандар хьокъехь. وقعت هذه المعجزة للنبي صلى الله عليه وسلم مرتين. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, шозза хилла цуьнан дахарехь, и кийра цуьнан хьа а баьссина дог цӀандар бохуш долу хӀума, и кийра цуьнан бекъар шозза хилла ду цуьнан. الأولى, дуьххьарниг, في بادية بني سعد. Бану СаӀд аренгахь, Бану СаӀд царна юккъахь волчу хенахь, эцу аренгахь волуша, وعند مرضعته حليمة, Хьалиматан гергахь волчу хенахь, Хьалимат ваккхош, цу хенахь ваккхош волчу уже жима воккха хилла, кога вахана хан. وكان في الرابعة من عمره, уже диъ шо кхаьчча йолу хенахь хилла-кх иза. Эцу хенахь цхьазза кийра батӀийна цунна, кийра батӀа бина дог хьа а эцна, цӀандина цунна. الثانية, шолгӀа хилла и хьадиса, في ليلة الإسراء. И пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккара Мединате вуьгуш, Маккара Байтул-Макъдисе вигина волчу буьйсанна. كما روى ذلك البخاري ومسلم. Бухарис а, Муслимас а ма дийццара. وقد روى مسلم في صحيحه عن أنس بن مالك, Анас бин Маликера дийцина-кх Сахьихь Муслим чохь деана, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, элча, أتاه جبريل, цунна тӀе Жибрил деара. وهو يلعب مع الغلمان, берашца иза ловзуш волуш. فأخذه فصرعه. Цо хьа а лаьцна иза, فصرعه, дӀатевжира иза. Жибрило хьа а лаьцна, дӀатевжира иза. فشق عن قلبه. Цуьнан дог дӀадаьккхина, дӀасадаьстира цара, дӀасадекъира цара. ДӀасадекъира цо Жибрилца. فاستخرج القلب. Дог хьадеккхира. فاستخرج منه علقة. Цунах цхьа сгусток хьаяьккхира цо. فقال, цо элира: هذا حظ الشيطان منك. И дакъа хьа а даьккхина, цо элира: хӀаза, хӀара шайтӀан дакъа ду хьоьгахь хилла долу. То есть хӀора адамаца долуш долу. ثم غسله. Цул тӀаьхьа дилира цо и дог. في طست من ذهب بماء زمزم. Деши долуш долу тас чохь. بماء زمزم. Замзам хица дилира цо и дог. ثم لأمه. Цул тӀаьхьа и дог тӀеттеттира цо. أي جمعه وضم بعضه إلى بعض. То есть и дӀасадаьккхина дог вовшах тӀеттеттина шен метта хӀоттийра. ثم أعاده في مكانه. Цул тӀаьхьа шен метта вахьдилира и дог. وجاء الغلمان يسعون إلى أمه أي مرضعته. Цул тӀаьхьа бераш девдина хьадаьхкира кхераделла. И элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, и вакхош хилла йолу Хьалима йолчу. فقالوا, цара элира: إن محمدا قد قتل, Мухьаммад вийна аьлла. فاستقبلوه وهو منتقع اللون. Царна уьш дуьхьал кхийтира цунна. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза منتقع اللون, яъни متغير اللون, бос хийцабелла а волуш. قال أنس, Анаса элира: وقد كنت أرى أثر ذلك المخيط في صدره. Цунна и дӀатегна йолу меттиг, цунна и асар гуш яра шена баха. Цунна накхана тӀехь. العودة إلى أمه صلى الله عليه وسلم. шен нене юхаверзар элча. فخشيت عليه حليمة بعد هذه الوقعة حتى ردته إلى أمه. Хьалима кхераеллера и хӀума хиллачул тӀаьхьа. ЧӀогӀа кхераеллера иза, шен нене юхаверзийра цо элча. فكان عند أمه صلى الله عليه وسلم إلى أن بلغ 6 سنين. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен нанна гергахь Ӏийра 6 шо кхаччалц. خرجت آمنة لتزور أخوال النبي صلى الله عليه وسلم. Амина араелира элчан ненан вежарий, то есть шен вежарий болчеха, من بني عدي بن النجارах болу. فخرجت من مكة قاطعة تلك الرحلة الشاقة. Маккара араелира иза, и беха некъ хьуш, и хала некъ хьуш. ومعها ولدها اليتيم محمد صلى الله عليه وسلم. Цуьнца цхьаьна цуьнан бо Мухьаммад долуш, цуьнан бо бер. فمكثت شهرا, цхьана баттахь Ӏийра иза, ثم قفلت, цул тӀаьхьа юхайирзира. وفاة الأم. وبينما هي راجعة, и юхайоьрзучу хенахь, цӀа йогӀучу хенахь, إذ لحقها المرض, цамгар кхечира цуьнга, في أوائل الطريق. То есть некъа дуьххьара дӀайолучу хенахь уже цамгар кхечира цуьнга. ثم اشتد حتى ماتت بالأبواء بين مكة والمدينة. Цул тӀаьхьа и цамгар чӀагӀделира цунна Абва олучу меттехь, кхалхар нисделира цуьнан ненан, Маккай Мадинат юккъехь ю иза. وعاد به عبد المطلب إلى مكة. Ӏабдул-МутӀалибо схьавалийра иза Макка. وكان شديد الرقة عليه. ЧӀогӀа къинхетаме вара иза Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнца чӀогӀа къинхетаме вара цуьнан деда Ӏабдул-МутӀалиб. أكثر من أولاده, шен берашал чӀогӀа къинхетаме вара иза царах. فكان لا يدعه, цо ца вуьтура иза тесна. وليؤثره على أولاده, шен берашна тӀехь предпочитать вора цо иза. وفاة الجد, деда валар. توفي جد النبي صلى الله عليه وسلم, элчан деда велира, وهو ابن 8 سنوات بمكة, элчана 8 шо кхаьччу хенахь. فرأى قبل وفاته, цу Ӏабдул-МутӀалибан цунна хийтира, ша кхалхале хьалха, أن يعهد بكفالة حفيده, шен кӀентан кӀант иза Ӏуьналла дар тӀедиллар إلى أبي طالب, Абу ТӀалибан, عم النبي صلى الله عليه وسلم, элчан деваша хилла волу. الذي مكث عنده فترة طويلة من الزمن. И Абу ТӀалиб ву иза, цунна гергахь элча Ӏийра дукха еха заман. يقوي جانبه ويحميه ويرفق به. Цо элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, агӀо чӀагӀъеш, цунна гӀо деш бохург ду-кх, и ларвеш, цуьнца къахеташ. اللقاء ببحيرى الراهب. بحيرى الراهب. لما بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم 12 سنة، ارتحل به أبو طالب تاجرا إلى الشام. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 12 шо кхаьччу хенахь, Абу ТӀалиб Шам-махка вахара йохк-эцар лелош. حتى وصل إلى بصرى. Бусра дӀакхаччалц. وكان في هذا البلد راهب عرف ببحيرى. Эцу махкахь вара рахиб, то есть Ӏибадат деш стаг, Бахьира аьлла. Иштта вевзаш ву. فلما نزل الركب خرج إليهم. И къепал царна гучуяьлчи, царна юкъа аравелира и Бахьира. وكان لا يخرج إليهم قبل ذلك. ХӀинццалц царна дуьхьал араволуш иштта вацара иза. فجعل يتخلى لهم. Царна юкъа и ваьлла иштта. Царна юкъахь хуьлий, дӀай-схьай тоьттуш, цу юкъа хьоьжуш волавелира иза. حتى جاء فأخذ بيد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Хьа а веана, элчан куьг хьа а лаьцна элира цо: هذا سيد العالمين. ХӀара ву-кх Ӏаламийн эла хир верг ву хӀара. هذا رسول رب العالمين. ХӀара Ӏаламийн Дела волуш АллахӀ Дала ваийтина элча, Цо ваийтина элча хир волуш ву хӀара. هذا يبعثه الله رحمة للعالمين. Ӏаламашах къинхетам беш АллахӀа ваийтина верг ву хӀара аьлла. فقال له أبو طالب وأشياخ قريش: وما علمك بذلك؟ Абу ТӀалиба а, Къурайшах болу баккхийчу наха а элира: хьуна хӀун хаьа аьлла, мичара хиира хьуна иза? فقال Бахьирас элира: إنكم حين أشرفتم من العقبة, Ӏакъаба олучу метте шу хьагучудевллачу хенахь, لم يبق حجر ولا شجر, цхьа а тӀулг а, дита а ма дацара, إلا خر ساجدا, цунна сужуд деш бай. Цунна сужуде оьгуш бай. ولا يسجدان إلا لنبي. Цара сужуд ма ца до пайхамар воцчунна. وإني أعرفه بخاتم النبوة أسفل من غضروف كتفه مثل التفاحة. Шена вевза иза. Цунна печать царна, пайхамараллин. Печать пророчества. Цунца вевза шена иза. Цунна белша юккъехь йолу. Цунна белша даьӀахк йолу. غضروف иза хрящ. Цунна даьӀахк йолу меттиг ю. Ӏаж санна йолу. Иза печатьца вевза шена. وإنا نجده في كتبنا. Тхан жайнехь иштта карош ву тхойна иза вазвина, цунна сифаташ. ثم أكرمهم بالضيافة, цул тӀаьхьа царна хьошалла дира цо. Хьошалла дарца лерам бира цо царна. وطلب من أبي طالب أن يرده. Абу ТӀалиб юхаверзо аьлла, Абу ТӀалибе дийхира цо, элча юхаверзавахьара аьлла. ولا يقدم به إلى الشام. Цунца Шам-махка хьа ма вахьара хьо аьлла. خوفا عليه من الروم واليهود. Кхеравелла жуьгташаххий, тӀаккха римлянашаххий, цара верна кхеравелла. فبعثه عمه مع بعض غلمانه إلى مكة. Цуьнан ден вашас иза цхьаболу кегийрхошца Макка юхавахийтира иза. حلف الفضول. ХӀинца Хьилфул Фудул олуш йолу заключение, хӀара союз. وقع حلف الفضول, хьилф боху союз, вовшахкхетта барт бар. وقع حلف الفضول في ذي القعدة في شهر حرام. ХӀинца и барт хилар, и Хьилфул Фудул олуш болу барт хилар, иза дара Зулкъаъда баттахь. في شهر حرام, то есть أربعة أشهر الحرم. Шен чохь цӀий Ӏано ца мегаш долу беттанаш бутт бу-кх иза. تداعت إليه قبائل من قريش. Эцу хӀуманна тӀекхайкхинера, тӀегулбеллера эцу бартанна Къурайшах долу тайпанаш: Бану ХӀашим, Бану МуттӀалиб, وأسد بن عبد العزى، وزهرة بن كلاب، وتيم بن مرة. И тобанаш, иза тайпанаш вовшахкхеттера. فاجتمعوا في دار عبد الله بن جدعان التيمي. Цу Ӏабдуллах бин ЖудӀан олучу цуьнан хӀусамехь вовшахкхийтира уьш. لسنه وشرفه. То есть цуьнан ханна воккха стаг хилла иза, лераме хилла иза. فتعاقدوا وتعاهدوا. Церан барт хилира. تعاقدوا аьлча, церан барт, и цхьа маьӀна ду, تعاهدوا. Церан барт бина, цара чӀагӀо йира: ألا يجدوا بمكة مظلوما. Маккахь муьлхха а наха шена зулам дина волуш волу стаг, من أهلها وغيرهم. Эцу Маккара охӀлех хуьлийла иза, я кхечарах хуьлийла иза. من سائر الناس, кхечу нахах хуьлийла иза. إلا قاموا معه, цуьнца дӀахӀуттур ду вай, цунна улле. СубхьаналлахӀ. وكانوا على من ظلمه. Цунна зулам динчунна дуьхьал хир ду вай. حتى ترد عليه مظلمته. Цунна зулам дина долуш долу хӀума дӀа а даьккхина, цуьнга нийсо юхаерзаяллалц. То есть притеснённыйчуьнца дӀа а хӀоьттина, цунна улле хӀуьттур ду вай, гӀийлачунна гӀо дийр ду вай, боху цара. وشهد هذا الحلف رسول الله صلى الله عليه وسلم. Эцу союзехь, эцу бартехь дакъалоцуш элча а вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бану ХӀашим, цу тайпанах гулбелла болу нахаца, элчан тайпа ду иза, Бану ХӀашим, царна юкъахь элча а вара. فائدة إثرائية. روى البيهقي وصححه الألباني عن طلحة بن عبد الله بن عوف أن رسول الله عليه الصلاة والسلام قال، пайхамар элира: لقد شهدت في دار عبد الله بن جدعان حلفا. Ӏабдуллах бин ЖудӀан церан, цуьнан хӀусамехь ша дакъа лецира, ша вара и барт хуьлучу хенахь, Хьилфул Фудул олуш болу. ما أحب أن لي به حمر النعم، ولو أدعي به في الإسلام لأجبت. Шена ма ца дезара, цунна метта шена цӀе эмкалш хила а. Бусулба динехь ша иштта барте кхайкхича, ша жоп лур ма дара боху. حفظ الله تعالى له صلى الله عليه وسلم من الصغر وحتى البعثة. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жима волуш дуьйниг АллахӀ Дала иза ларвар, иза حتى البعثة, АллахӀ Дала пайхамар вина иза ваийтталц. نشأ النبي صلى الله عليه وسلم على مكارم الأخلاق ومحاسنها. Элча кхиира хаза гӀиллакхаш тӀехь а, дикачу гӀиллакхаш тӀехь а. حفظه الله تعالى من كل ما يخالف كريم الخلق. АллахӀ Дала ларвира иза хаза гӀиллакхана дуьхьал мел догӀуш долчу хӀуманах. Хаза гӀиллакх дохош мел долчу хӀуманах АллахӀ Дала ларвира иза. فكان لا يشرب الخمر, къаркъа молуш вацара иза. Цу хенахь чӀогӀа къаркъа молуш хилла ма бай Ӏарбой. ولا يأكل مما ذبح على النصب, цӀуйшна йийна йолуш йолу хӀума, жертвоприношение, яа ца юура цо. ولا يحضر للأوثان عيدا ولا احتفالا. Я и цӀуйш йолчохь нах Ӏийдан гуллучу хенахь а, даздар долчу хенахь а, цига а ца воьдура иза. بل كان من أول نشأته, кхуьуш дуьйниг вара иза, نافرا من هذه المعبودات الباطلة. Эцу харц наха Ӏибадат деш йолчу хӀуманах дӀакъаьхкина вара иза. حتى لم يكن شيء أبغض إليه منها. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар ца дезаш хӀума, и санна ца дезаш хӀума цунна дан а дацара. И харц цара Ӏибадат деш йолу хӀуманаш хилла. وحتى كان لا يصبر على سماع الحلف باللات والعزى. Цунна собар ца тоьара цунна наха Лат, Ӏуззас дуй буучу хенахь, и хазарна тӀехь ца дезара цунна иза чӀогӀа. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: لما بنيت الكعبة ذهب النبي صلى الله عليه وسلم والعباس ينقلان الحجارة. Элча КаӀбат догӀучу хенахь, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Элча а, Ӏаббас а, и шиъ вахара тӀулгаш текхош, КаӀбат деш, гӀо деш нахана. فقال العباس للنبي صلى الله عليه وسلم, Ӏаббаса элира Элчанга: اجعل إزارك على رقبتك. Хьайн изар, изар иза, цӀонга долчу дӀайоьхкуш иза, лахара, гораш тӀе кхаччалц йолу, масалан, и меттиг хьулъеш. Иза хьайн, ахь иштта хьа а лаьцна, хьайн белшаш тӀе тесча, ас хир дара хьуна, يقيك من الحجارة, тӀулгах ларвийр вара, то есть тӀулга чкъор тӀе хьекхалуш даур дацара, хьайн бухахьа и кӀеда хир яра хьайн, воцунах, кӀади хир дара хьайн. И дира цо, Ӏаврат гучу ма долий хьала айича метте. فخر إلى الأرض, лаьтта вахьа вуьйжира. وطمحت عيناه إلى السماء، وطمحت عيناه إلى السماء. Стигала ши бӀаьрг хьалакъаьрзина бара цунна. ثم أفاق, цул тӀаьхьа меттавеара иза. فقال, цо элира: إزاري، إزاري, аьлла. Хьая, хьая, аьлла шен изар, хьая, аьлла. فشد عليه إزاره. ТӀейихкира цунна изар. Бухарис, Муслимс хьадис ду иза. Кхечу риваятехь деана: فسقط مغشيا عليه, кхетам чуьра вахьа вуьйжира иза. فما رؤي بعد ذلك عريانا صلى الله عليه وسلم. Цул тӀаьхьа дуьйниг кхин цкъа а верзина ваьлла гина вацара иза. Ӏарбой хилла иза берзина бовлар, цхьа обычно хӀума, цхьа проблема йоцуш. ТӀаваф а деш ма хилла цара берзина бовлар, Элчано деш ца хилла иза. И цхьа меттиг хилла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза эццахь АллахӀ Дала кхетам чуьра ваьккхина вахьа вуьйжина, сразу меттавалийна иза. АллахӀ Дала иштта ларвеш хилла Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. نشاط، задание. كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم من خير أنساب العرب؟ وضح ذلك. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏарбой тайпанашах схьаваларх уггар дика муха хилла билгалдаккха иза. ماذا ترى فيما يحدثه الناس في مولد النبي صلى الله عليه وسلم، وما الموقف الشرعي منه؟ Наха юкъадаьккхина долу хӀума, أحدث يحدث боху, хӀума бидӀат юкъадаккхар. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи, дуьнен чу валаре хьокъехь наха юкъе даьккхина долчу хӀуманах хӀун хета хьуна? ШариӀатта мавкъиф, шариӀатта цо магош, ца магош ду иза. ХӀун мавкъиф ю шариӀате, хӀун меттиг ю цигахь? تكلم عن معجزة الشق واذكر ما ورد في ذلك. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дог схьа а даьккхина, кийра бекхар, цунна накха бекхар, цунах лаций дийца. Цу хьокъехь деанарг хьахаде. ماذا تعرف عن حلف الفضول؟ Хьилфул фудул олуш болчу эцу бартах хӀун девза хьуна? والحمد لله رب العالمين.